Korin thot khat bong sagi nu pahin khwa tuin ka kunga nang lai ha o tung tang thua pasala ding in numei su khalo a hoi hi a hi wangin ki ngai na thang huai a lo na ding in pasal chinin ama ji chiat nei hen den numei in zong ama pasal chiat nei he pasalin nu pa hi na a azi tan dinga kilom azi kunga pia hen len tua ma bangin azi in zong a pasal tan dinga kilom a pasal kunga pia he zi in amata satunga thua nei si a pasalin anei zo hi tua ma bangin pasalin amata satunga thua nei si a azi in anei zo hi angol na le thunget na a nakipompia theina dingwa hun khat pha na sa tua o ahi lo nga le poima ke de tua si un nakede zo lo zia wa setan in ang sol lo na ding in hing khom zelon henane tam thu pen thu pia banga ka gen hi lo in phalna thu da na ka gen hi zo hi mi zo sia keima bang chiat o le ka dei hi henane mi chinin pasiana pat silpia tuam chiat in nei u hi mi khatin silpia khat midangin silpia tuam khat anei hi tu in zi le pasal nei nai lo te le mei thai te kunga ka gen hi keima bangin umole ama wading in ahoi ding hi henane akide zo si ule kitengu he azia pen huwa sangin kiten ahoi zo hi tuin kiteng sa te kunga thu ka pia hi kei pia hilowin mangpa pia hi zo zi in apasal tai san si he atai san hialta le pasal nei lowin umden he ahi si le apasal to kilem kia o he to le pasalin azi akhul lo ding hi henale midang te kunga mangpa gen hilowin keiman ka gen hi o naw pa khat in ging lo mi zi a anei a ama nu akunga a den nuam le khul si he thwale nu mei in ging lo mi pasal a anei le a pasal kunga den nuam le nuwa sia si he azia pen ging lo pasal pen azizia in su siang thowina hi to bang hi si le na ta te o asiang si ding hi henane tu in wanga siang tho o hi henan le aging lo zo penin a hen le hen mai he tambang thua unaw pa hiai unaw nu hiai ka ninom si he henane pasianin ate kilem ta a ding in ang han hi azia pen zi o na pasal na hundam ding le ding lo bang na thei e a hi si le pasalin na zi na hundam ding le ding lo bang na thei e pasian hat na banga ding hinan le pasianin michin kunga ahom pia ta bangin mangpan michin ahat ta bangin tua bangin umuhe tua bangin ken zong hat tuam china kanam det hi hat a lai ta a tep tan sa mi a umei tep tan lo hing hi tuam si he tep tan lo hat mi a umei tep tan tuam si he pasian thu pia zui chi lo ngal tep tan bangma a hi si tep tan lo zong bangma hi si hi michin hat a bangun chiat u he suat na hi lai a hat na hiai kho sasin henane suat tat sa thei ding na hi le to khu zangin suwa a hi lai a mangpa hat mi pen mangpa a minok len a hi to ma bangin nok len a hi lai a hat zong khris suwa a hi mana le sa na hi wa mi hing suwa hi si un u naw te o michin hat a bang na chiat un pasien to chiat he zire pasal nei nai lo te a ding tuin nunga siang thote tung tanga mangpa a ki pathupia ka nei si hi henane pasianin khotwa na apia muan huai a abol mi bangin kangai dan ka gen ding hi to zia in tu lai ha sat na zia in pasal a dan ngai banga a ahoi ding in kangai sut hi zia kan na hiai ma kisur hiat tum sin zia ki pat kisur hia na hiai zi suisin hinanle zi nei na hi le na hial si a nunga siang thobin pasal anei le a hial si hi a hi wangin tambang mi ten ta sa a boina atwa dingo hi hinanle ken hing ong sut ut ka hi zo hi hinanle onaute tam thu ka ge na hi hun atom ta hi tua chin zinei te na ngon zinei lo bangin hen len kap te kap lo bangin kipa te kipa lo bangin van lei te nei lo bangin hen len tua le tam lei tung zang te khu zang wal lo bangin he tam lei tung dan pen abei mangit nget a hi bo hi ken no te lung hi mo na nei lo a na umu kang dei hi zinei lo pasal in mangpa akipa sa theina dingin mangpa lam silte a ol mo leng hi henale zinei sa pasalin pen azi akipa sa theina dingin leitung silte a ol mo zel hi
pasal nei sa numei re nunga siang thozong akibang si hi pasal nei lo numei in ta sa de hagawa asian tho theina dingin mangpa lam sil te a ol mo hi hinan le pasal nei sa numei in pen a pasal akipa sa theina dingin leitung silte a ol mo zel hi tam thu te na phat tuam pi ding wa ka ge na hi natungwa thukham bol ka hi si a hinan le umdan kiloma na theina dingule mangpa na buailowa na sep theina ding wa ka ge na hi zo hi hinan le mi koi pawin atanunga siang tho akul donga alen sa a atunga di lo akisa a apasal nei ding hol asa le hoi asa bangin bolin akhial si hi pasal nei sa mai he ahi bangin mi koi polung sim det ta neya apoi mo na nei lo a amalung sim ki thunun zowa ata nunga siang tho kem dinga alung tanga tup na nei mi in abol hoi hi to chin atanunga pasal nei sa pan abol hoi hi hinan le pasal nei sa lo pan abol hoi zo hi zipen apasal dam sungsia dana kana hi henani apasal asile mangpa a mi adei khat po po akiten pi thei hi hinale ke ngai to danin amanu a ngai bangin pasal nei lowin le nuam asa so ding hi to le ke jong pasian hagaw nei in ka ki ngai hi